אונז האלט מיר דא די משנה דף י"א עמוד ב', און אונז האמיר שוין געזען אז דא א איסור פון טון ביזנעס מיט גוים דריי טעג פאר די festivals, פאר די חגאות, און די איסור איז, מיר זעען א איסור פון דריי טעג פאר דעם, אונז האמיר געזען וואס די דאזיגע festivals זענען, די חגים, די חגים, די חגאות זענען קביעה, אזוי האמיר געזען, פיין. גיימער אזוי, עיר שיש בה עבודה זרה, א שטאט וואס איז דא אין דעם א festival פון עבודה זרה, so די יעדע שטאט, היינט קוקט מען עס אן, אונז זעמיר מורא'דיג מושפע פון די היינטיגע עובדי עבודה זרה פון די היינטיגע גוים, אז אונז לעבן נישט מיט די polytheism פון אמאל, אבער אמאל איז דאס אז אין די שטאט איז דא א festival האט גארנישט צו טון מיט די שטאט לעבן דעם, ווייל אין די שטאט דינט מען אפאלא, אין די שטאט לעבן דעם דינט מען ניין, אויב איך זאג, אויב מ'זאגט אפאלא דארפסטו דאך זאגן די Greek נאמען פון די אנדערע שטאט, קענסט דאך נישט זאגן יעצט יא, איז זאוס לאמיר זאגן יא, so אין איין שטאט דינט מען די געטשקע, אין איין שטאט דינט מען די אנדערע געטשקע, ממילא דאס אז ער האט א festival יעצט האט גארנישט צו טון מיט די שטאט, וועגן דעם אזוי, עיר שיש בה עבודה זרה איז חוצה לה מותר, אינדערויסן פון די שטאט קענסטו טון ביזנעס מיט די גוים, דו דארפסט נישט חושש זיין אז יעצט די די גוים דינען און גייען יעצט אריינגיין דארט און דינען און דינגען פאר זיי איז עס דריי טעג פארדעם, דארפסט טראכטן אזוי. ס'קען זיין, ס'קען זיין אסאך זאכן, אבער דו מוזט נישט חושש זיין. היה חוצה לעבודת כוכבים איז תוכה מותר. איז זעלבע זאך איז vice versa, יא אויב די festival איז אינדרויסן פון די שטאט קענסטו טון ביזנעס אין די שטאט, מאי לילך לשם. וואס איז אויב די מעג אריין אין א שטאט, לאמיר זאגן ס'איז דא א festival יעצט, יא so אין די שטאט איז דא א festival, מען מעג אריין אין די שטאט אין א טאג וואס איז דא א festival, לכאורה איז דא א פראבלעם פון מראית עין, אז מענטשן גייען זען אז דו גייסט אריין אין דעם שטאט אין א טאג וואס ס'איז דא, איז מענטשן וועלן אנהייבן טראכטן אז פלוני גייט, מוז דער אפשר געהאט א גרויסע ישועה יעצט, איז delivered, איז אפשר יענער געטשקע delivered, און אז מען גיין, און מען טאר נישט גיין, מען טאר נישט גיין אויף די גאס, איז אזוי, בזמן שהדרך מחוץ לאותו מקום אסור, אם היה יכול לילך במקום אחר מותר. אויב די, אויב די גאס וואס דו גייסט, אויב די, אויב ס'איז א interstate אזא, ס'גייט אריין אין די שטאט און ארויס, איז דעמאלטס קענסטו גיין. meaning קענסט technically אריינגיין אין די שטאט, טון whatever דו ווילסט אויפטון אין די שטאט. דו גייסט אריין אין שטאט ווייל דיין dentist איז דארט. די פראבלעם איז אז יענער וואס זעט דיך אריינגיין, ער ווייסט נישט אז דו גייסט צו די dentist, און היינט איז דא א festival. היינט איז דא א festival, ער זעט אז דו גייסט אויף דרך אגב, דאס האט דאך מ'טאר נישט טון. אבער אויב דו גייסט אריין אין די שטאט technically קען זיין דו גייסט נישט דא. דו גייסט, דו דארפסט פארן קיין בארא פארק. דארף מען אדורכגיין פארשידענע שטעט, און דאס איינע מיט שטעט אויפן וועג, דעמאלטס איז נישט קיין פראבלעם. און דעמאלטס האט ער, פיין, דאס איז די. פיין. היכי דמי חוצה לה. וואס הייסט חוצה לה? ווי ווייט איז חוצה לה? ווייל זאגסט אז אויב אין די שטאט איז דא א festival, איז דעמאלטס אינדערויסן מעג מען טון ביזנעס. ווי ווייט אינדערויסן? א מייל? צוויי מייל? ווי ווייט? זאגט די גמרא, אמר רבי שמעון בן לקיש בשם ר' חנינא, כגון אתלתא של עזה. אינדערויסן פון עזה איז דא א butcher, א שוק, און דארט, דאס איז ממש אין די תחום פון עזה, עד כדי כך אז ס'הייסט אתלתא של עזה, יא? איז עזה איז א גוי'אישע שטאט, און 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 די butcher, די שוק, whatever ס'איז, איז איז ממש אין די אין די תחום פון עזה, איז אפילו ס'איז אין די אינדערויסן, אבער אויב ס'איז היות אינדערויסן די gates פון די שטאט, איז דעמאלטס איז בסדר. איז די איכא דאמרי, בעו מיניה רבי שמעון בן לקיש מרבי חנינא, אתלתא של עזה מאי, איז דאס צו נאנט? אמר ליה, לא הלכת לצור מימיך? ביסט קיינמאל נישט געווען אין צור? צור איז all the way in the north. וראית ישראל ועובד כוכבים ששבתו שתי קדירות על גבי כירה אחת ולא חשו לך חכמים? okay. so ער האט געענטפערט מיט א אנדערע הלכה, און די גמרא גייט האבן דריי אדער פיר מהלכים אפצולערנען וואס דא געשען. אבער וואס האט ער אים געפרעגט? ער האט אים געפרעגט צו די אתלתא של עזה איז דאס צו נאנט? ווייל ס'איז זייער נאנט, ס'איז נישט כאילו א מייל אוועק, דו זאגסט מיך א מייל אוועק הער איך, א מייל אוועק איז אין די שטאט דא א festival, א מייל ארויס איז דא, דו זאגסט ניין, דו זאגסט ממש אפילו אפילו ממש אינדרויסן פון די שטאט, איז דאס אויך בסדר? האט ער אים געזאגט אז ביסט אמאל אריינגעגאנגען אין צור, צור איז א שטאט ווי ס'איז דא אידן, גוים און לעבענאן, ביידע וואוינען צוזאמען, איז האסט קיינמאל נישט געזען דארט א איד און א גוי קאכן צוזאמען אויף א stove top און מ'קאכט און ס'איז גוט. אין אנדערע ווערטער, אפילו די צוויי טעפ זענען מורא'דיג נאנט, איז די אידישע טאפ נאך אלץ מותר. איז פארוואס זאל זיין אסור? די גמרא געבן אפאר מהלכים. אבער די idea גייט זיין אז אזוי ווי יענע צוויי טעפ זענען אזוי נאנט לכאורה, וואלט געווען א מקום צו מאכן א פראבלעם, און מיט דעם אלעם די הלכה איז אז מ'דארף שטראכן וועגן דעם, אזוי אויך איז דא אפילו ס'איז זייער נאנט, לא חשו לך חכמים. איז דא מאי לא חשו לך חכמים? אמר אביי. משום בשר נבילה. אז וואס? לא אמרינן דילמא מהדר אפי ישראל לאחורי ושדא ותקום נבילה בגדירה. אז, please stop, ס'איז מיין ADHD. איז, איז, איז אזוי, זוי ווי, זוי ווי דארט איז זייער נאנט, און די חברה קאכן צוזאמען, און, פשט איז ס'איז מיין ADHD וואס איז דיין ADHD? יא, אקבון. איז, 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 דא, דא דא צוויי חברה וואס קאכן צוזאמען. איז דא א צד צו זאגן אז די, אז די, די פלייש וואס די איד עסט איז נבילה. פארוואס? ווייל קען זיין בשעת די איד האט זיך ארומגעדרייט פאר א second האט די גוי אריינגעווארפן א שטיקל נבילה. למעשה איז מען נישט חושש. מען איז נישט חושש ווייל די איד שטייט דא, איך טראכט נישט טראכטן אז יענער איז געגאנגען יעצט. די זעלבע זאך בעצם האב איך א רעכט צו זאגן ווען איך טו ביזנעס מיט דער גוי און דער גוי קומט מיט געלט, אפשר דער גוי, אפשר דער געלט טרייפענע געלט, אפשר דער גוי ער טוט היינט ביזנעס און ממילא היות ווייל ער ער meaning אזוי, ס'קען זיין ער איז א גוי וואס איז פון וואס דינט יא די עבודה זרה, און אויב אזוי קען זיין אז זיין געלט איז געלט וואס ער האט געהאט מקריב געווען היינט פאר די עבודה זרה, אדער ס'איז געלט וואס ער האט געקויפט עבודה זרה מיט די געלט און ממילא די געלט אפשר געווארן אסור בהנאה, whatever ס'איז, קען זיין ס'דא אזא מקום חושש זיין, קא משמע לן אז ניין, איך דארף נישט חושש זיין, אפילו ס'איז זייער נאנט, אפילו ס'איז בעצם דא אזא חשש, יא meaning א מענטש קען טראכטן אזא חשש, קען זיין אז די גוי האט אריינגעווארפן נבילה, און ס'קען זיין די געלט איז עבודה זרה געלט, אבער איך דארף נישט טראכטן אזוי. דאס איז די ערשטע מהלך. איז הכא נמי, איז דאך וואס הכא נמי, לחוש לחכמים משום דמי אבות כחמים. רבא אמר מאי לחוש לחכמים, משום בישולי עכו"ם. עס איז נישטא קיין פראבלעם פון בישול עכו"ם. דאך וואס הכא נמי לחוש לחכמים משום ימידם. so די צווייטע חשש איז אז אז ביש ניין די ערשטע זאך איז איז דא א צד אז ס'דא דא ממש א איסור נבילה די ערשטע קוקט אן די איסור עבודה זרה אסאך מער חמור ער זאגט אזוי דמי עבודה זרה איז מורא'דיג חמור יעצט ס'דא א פראבלעם דו ביסט דו טוסט ביזנעס מיט גוים וואס גייען אריין ארויס פון די שטאט און ס'קען זיין די געלט וואס ער ברענגט דיך איז אסור בהנאה ווי קענסטו טון ביזנעס אבער ער זאגט ס'איז נישט אנדערש ווי עסן חזיר right? יעצט פארוואס דארף איך נישט טראכטן איך עס חזיר? חזל האבן נישט געזאגט אז ווען איך קאך צוזאמען דארף איך עסן חזיר. איך מוז נישט טראכטן אזוי מיט די גוי אויף די stove top. איז די זעלבע זאך די אנדערע קוקט נישט אן אזוי, קוקט אן בישול עכו"ם, בישול עכו"ם איז נישט אזוי חמור ווי נבילה, אבער ער זאגט אזוי, אזוי ווי דארט ביסטו נישט חושש אלס בישול עכו"ם, פארוואס זאלסטו חושש זיין אלס בישול עכו"ם? ווייל קען זיין די טעפ זענען מורא'דיג נאנט, עס קומט heat אפשר, איך ווייס נישט, אבער ס'איז דא. איז רש"י זאגט אז so רש"י זאגט, אה רש"י זאגט אנדערש, meaning נישט אנדערש, וואס איך געזאגט דארף מען קלארער מאכן. רש"י זאגט אזוי, אז רבא טענה'ט אז ס'איז אינו דומה, ווייל דארט, איך האב נישט קיין שום סיבה צו טראכטן ער האט אריינגעווארפן פלייש אין מיין טאפ. פארוואס זאל איך טראכטן אזוי? דו, דו גייסט טון ביזנעס מיט איינעם וואס איז זייער שטארק אין מקום צו זאגן ער איז טאקע עובד עבודה זרה. וואס האט עס מיט דארט? דארט, איך שטיי ביי מיין טאפ. פארוואס זאל ער אריינווארפן פלייש אין מיין טאפ? להכעיס? דו, דו גייסט טון ביזנעס מיט א מענטש וואס איז דא, דו גייסט זייער נאנט צו א פראבלעם. דא איז דא געלט וואס איז פראבלעמאטיש, דא איז דא מענטשן וואס איז דא א צד צו זאגן עס איז פראבלעמאטיש, און ממילא עס קען יא זיין אז עס איז א פראבלעם. דאס איז וועגן דעם וואס איז יא דומה, ס'איז דומה אז דו טוסט ביזנעס מיט גוים דארפסטו חושש זיין אז אמאל גייסטו צוקומען צו בישול עכו"ם, ווייל אמאל העט ער לאמיר זאגן די גוי'ס פייער זיין סאך שטערקער, אדער דו גייסט האבן געהאט פארגעסן אנצוצינדן די פייער אונטער דיינס, עס וועט צוקאכן פון זיין פייער, whatever ס'איז, ס'איז דא א מקום חושש זיין. meaning בישול עכו"ם איז א איסור דרבנן, טון ביזנעס לפני עיניים של עובד כוכבים מיט א גוי איז אדער ביום איז זיכער איז אויך א איסור דרבנן, איז ס'איז א ענדליכע זאך אז דו גייסט צו נאנט צו א פראבלעם און ס'קען זיין עדות, און אזוי ווי דארט דארף מען נישט חושש זיין אלס בישול עכו"ם, דארף מען דא נישט חושש זיין אלס אלס די איסור פון לפני עיניים של עובד כוכבים צו טון ביזנעס מיט א גוי. רבא אמר מאי לחוש לחכמים משום בישול עכו"ם, דכוותא הכי נמי לחוש לחכמים משום יום אידם. רבה בר אידא אמר, לחוש לחכמים משום צנורא, אז אזוי ווי חכמים זענען נישט חושש אז ס'גייט זיך ארויס שפריצן פון די גוי'שע טאפ אריין אין די אידישע טאפ עסן, ס' bubble ען דאך צוויי טעפ אויף די טאפ פון די stove, איז קען זיין ס'גייט אריינגיין פון זיין טאפ, זאגט ער איך ווייס אויך נאמען לחוש לחכמים משום לפני עיניים. א צנורא איז נישט קיין זאך וואס געשעהט, און אויב ס'איז א זאך וואס געשעהט נישט, איז מוז איך נישט, ס'מוז נישט זיין אז ס'גייט ארויס bubble ען פון די טרייפות אריין אין מיין טאפ, און און אפילו by the way סגייט יא אריין bubble ען עס ווערן בטל, איז הכי נמי דא מוז נישט זיין אז סגייט פונקט קומען געלט וואס איז אסור, און אפילו ס'וועט יא קומען געלט פון א גוי וואס דינט אפשר דאס נישט טרייפענע געלט, בקיצור איז דאס איז נישט קיין issue. מאי לילך לשם, מעג מען גיין אויף א גאס וואס גייט אריין אין א עיר וואס האט א פעסטיוואל? תנו רבנן מי שיש בה עבודה זרה אסור להיכנס לתוכה. ולא מתוכה לעיר אחרת, דברי ר' מאיר. So. So, אזוי. מ'טאר נישט אריינגיין אין די שטאט, און מ'טאר נישט אריינגיין פון יענע שטאט צו אנדערע שטאט. Basically, ס'איז אנדערש, מ'טאר זיך נישט דרייען אויף די גאס. ווייל ס'איז דא א עיר שיש בה עבודה זרה, און איינער וואס איז שוין געווען אין דער שטאט, ער מעג נישט זיך דרייען, ווייל מענטשן גייען אים זען, און ס'איז א פראבלעם פון מראית עין, א מענטש זעט דיך אין א שטאט ווי זיי האנדלען, אבער אויב, וואס זאגן די חכמים, כל זמן שדרך מרחצת לאותו מקום אסור, אינה דרך מרחצת לאותו מקום מותר. פיין, איז דא רעדט מען וועגן מראית עין, פון מענטשן וואס זעען ווי ווי דו דרייסט דיך אין א שטאט שיש בה עבודה זרה, גיימיר ווייטער רעדן פון דעם ענין פון מראית עין. ישב לו קוץ בפני עבודת כוכבים, איינער האט זיך אריינגעכאפט א קוץ אין front פון פון א פון א אמאל אויף די גאסן איז געווען statues מיט דאס, איז דא שטייט ער אין front פון אזא פון א עבודה זרה, און ער ס'האט זיך אריינגעכאפט אין זיין פיס א קוץ, איז ער וויל אראפבייגן עס ארויסנעמען, זאלסט טון, גיי נאך אפאר פיס, stop נישט דא, פארוואס ווייל דא דו בייגסט דיך אראפ, בייגסט דיך אראפ אין front פון עבודה זרה, איי דו מיינסט דיך נישט צו בוקן, דאס זאגסטו, דו מיינסט דא פראבלעם פון מראית עין, איינער זעט, ס'דא איינער וואס זעט נישט וואס דא גייט פאר, און ער איז א מראית עין נישט. איז ישב לו קוץ בפני עבודת כוכבים, לא ישחה ויטלנו מפני שנראה כמשתחוה לעבודת כוכבים. ואם אינו נראה, און אויב ס'איז זעט נישט אויס אזוי, איז דעמאלטס מותר. איז באלד די גמרא וועט זאגן וואס דאס מיינט. נתפזרו לו מעות בפני עבודת כוכבים. ס'איז דא געלט וואס איז אים אראפגעפאלן אין front פון די פון דעם עבודה זרה. איז לא ישחה ויטלנו, זאל ער זיך נישט אראפבייגן און עס נעמען מפני שנראה כמשתחוה לעבודת כוכבים. ואם אינו נראה, און אויב ס'זעט נישט אויס איז מותר. מעיין המושך בפני עבודת כוכבים. וואסער, א קוואל וואס גייט אין front פון א עבודה זרה. לא ישחה וישתה, זאל זיך נישט אראפבייגן און טרינקען. מפני שנראה כמשתחוה לעבודת כוכבים. ואם אינו נראה מותר. פרציפות המקלחין מים לכרכין. So, דא איז דא fountains. די fountains, אין Rome נאך דא, די fountains, די וועג ווי אזוי זיי זיי געבן וואסער איז דורך די מויל פון די statues. עס איז דא א גרויסע statue, און ס'קומט ארויס פון די מויל, אין א גוטע מצב. איז דעמאלטס דער מענטש וויל טרינקן, איז לא יניח פיו על פיהם וישתה, מפני כנראה שמנשק לעבודה זרה. למעשה דאס זענען עבודה זרות, דאס זענען עבודה זרות. איז לא יניח פיו על פיו, ווייל דעמאלטס איז מנשק לעבודה זרה. כיוצא בו לא יניח פיו על סילון וישתה מפני סכנה. א מענטש בכלל זאל נישט לייגן אויף א pipe, יא דא וואו דא קומט, ס'איז דא דא א pipe וואס ברענגט וואסער פון די ערד אדער whatever ס'איז, איז טאר מען נישט ארויף לייגן די מויל און טרינקן גלייך פון די pipe, ווייל דו ווייסט וואס קומט מיט מיט דעם, אין אמאליגע צייטן especially די וואסער איז נישט filtered, און ס'קען זיין ווערים אין די וואסער, אזעלכע אזעלכע parasites אזעלכע, און זיי זענען מורא'דיג מורא'דיג dangerous, און וועגן דעם דארף מען דארף פילטערן די וואסער פאר דעם, אדער קוק אריין אין די cup, מאך זיכער אז די וואסער איז ריין, נאכדעם קענסטו טרינקען, וועגן דעם גלייך פון די pipe טאר מען נישט טרינקען. פיין. מאי אינו נראה. זאגסט מיך די גאנצע צייט א קוץ, א געלט וואס איז אראפגעפאלן, אדער whatever ס'איז, מען טאר נישט טרינקען, מען טאר נישט, I'm sorry, מען טאר גארנישט טון די אלע זאכן אין front פון די עבודה זרה ווייל ס'איז ס'איז מראית עין, ס'זעט אויס ווי די מענטש בוקט זיך. אבער אם אינו נראה מעג מען יא. וואס הייסט אם אינו נראה? אם אינו נראה מיינט אזוי, אילו מ'דארף מתחזי אז קיינער איז נישט אין די גאס און קיינער זעט נישט, איז אזוי, דא איז מיך אראפגעפאלן געלט אין front פון דעם געטשקע. איז יעצט אזוי, מ'טאר זיך נישט אראפבייגן ווען מענטשן גייען מיינען אז דו בוקסט דיך. אבער אויב קיינער נישט דארט, אויב איינער נישט דארט מעג מען יא. זאגט מיר דאס קען נישט זיין די פשט, והאמר רב יהודה אמר רב, כל מקום שאסרו חכמים משום מראית עין, אפילו בחדרי חדרים אסור. עפעס וואס איז אסור אלס מראית עין טאר מען נישט טון אפילו אין private. מראית עין, איינמאל חזל זענען קובע עפעס אסור אלס מראית עין, איז די זאך ווערט אסור. און דו קענסט נישט אנהייבן טראכטן יענער זעט יא און יענער זעט נישט. אפילו בחדרי חדרים איז אסור. אלא, אם אינו נראה כמשתחוה לעבודת כוכבים מותר. נאר מ'דארף זאגן אז ס'מיינט אם אינו נראה מיינט נישט אז קיינער זעט נישט. אם אינו נראה מיינט אז ס'זעט נישט אויס אזוי. meaning דו בייגסט דיך נישט אראפ אין א position, אדער די געלט איז נישט אראפגעפאלן אין א פלאץ ווי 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 ס'וועט אויסזען בעצם אז דו בוקסט דיך. דעמאלטס דעמאלטס מעגסטו. וצריכים דארף האבן אלע cases. פארוואס? ווייל אזוי. אי תנא קוץ. אויב ס'שטייט נאר די מעשה מיט קוץ, איז דעמאלטס משום דאפשר למיזל קמיה ומישקל ליה. דו מוזט דיך נישט ארויסנעמען די קוץ דא. דו קענסט גיין נאך צען פיס און בייג דיך דארט אראפ. אבער מעות דלא אפשר, די געלט איז דא אראפגעפאלן, וואס זאל איך טון? איך קען נישט, מה אני אעשה? די געלט איז דא אראפגעפאלן, און די אמת איז ס'קען זיין טיפער פון דעם, ס'קען זיין אזוי, ביי קוץ איז עס מער מראית עין, פארוואס האסטו דיך דא אראפגעבויגן? אז דו זוכסט דיך אראפצובייגן? איז זיכער דו זוכסט אראפצובייגן וואלסטו געגאנגען אראפבייגן נאך 100 פיס. אבער מעות, מעות האב איך נישט דעם טענה. ניין, מ'קען נישט זאגן די פשט וואס איך האב יעצט געזאגט, ווייל יענער ווייסט דאך נישט וואס דו בייגסט דיך אראפ. Okay, cancel, delete די לעצטע צוויי דאס, נישט דאס די ווארט. די ווארט איז ווייל ווייל דו האסט טאקע א option. יעצט געלט, אפשר ביסטו נישט מחיוב צו פארלירן די געלט. קא משמע לן אז ניין, ס'דא א מראית עין פון עבודה זרה, ווי אזוי דו גייסט באקומען די געלט ברענג א בעזעם, I don't care. איך ווייס נישט ווי אזוי דו גייסט באקומען דיין געלט, אבער דו טארסט זיך נישט אראפבייגן. דאס איז א צריכה. פיין. דאס איז די ערשטע צוויי. ווי תנא מעות דממונא. אבל קוץ דצערא אימא לא. זאגט מיר אה, פיין, אבער עס דארף שטיין, אה, עס זאל שטיין נאר ממון, עס זאל שטיין נאר די געלט. מיר ניין, אויב שטייט נאר די געלט האט ער געזאגט אז okay, א מענטש איז מחיוב צו דערלייגן געלט, אבער א מענטש איז נישט מחיוב צו walk ן מיט א מיט א קוץ וואס ס'גיסט אים בלוט און ס'איז אים שווער. קא משמע לן אז ביידע פון די זאכן טאר מען זיך נישט אראפבייגן אין front פון די עבודה זרה, ווי טאר נאך הנתרתא משום דליכא סכנה. אבל מים איז דא א פראבלעם פון dehydration, א מענטש דארף טרינקן, און וואס זאל ער טון, ער זאל נישט טרינקן, ער גייט אויס פאר דארשט. ניין, מען טאר נישט, מראית עין איז אסור. מראית עין by the way אין עבודה זרה איז אויך אסור. איך רעד דאך פון עבודה זרה. מראית עין איז אסור, ס'קען זיין אפילו פיקוח נפש, מ'וועט זען שפעטער, אבער ס'איז א שטיקל יהרג ואל יעבור אפילו. און מים דאיכא סכנה דלא שתי מית, ער גייט שטארבן, אימא לא, צריכא. ניין, טארסט נישט טרינקן. ווי אזוי זאלסט טרינקן? קענסט טרינקן פון די וואסער. נאר נעם עס מיט די הענט, גיי אזוי, און טרינק. לייג נישט פיו ווייל דאס וואלט דעמאלטס אויסזען ווי מנשק לעבודה זרה. גמרא בפרצופות למה לי. ס'איז שוין געשטאנען די ערשטע case אז מ'טאר זיך נישט אראפבייגן פאר א מעיין וואס לעבן די מעיין איז דא עבודה זרות, מ'פלעגט אייביג לייגן עבודה זרות ביי די וואסער פון אפרודייטי אין Greece און אפרודייטי אין Rome און אנדערע אין Venus מיין איך איז ווייל פיין מ'וועט זען אפילו שפעטער אין די מסכת אז רבי גמליאל איז געווען אין א מרחץ מרחץ של אפרדיטי יא, דארט, איך בין געווען אמאל אין א מרחץ של אפרדיטי. איך בין געווען אין Cyprus און דארט איז דא א וואסער וואס דארט איז זי געבוירן, די goddess אפרודייטי איז געבוירן אין יענע וואסער, פון די foam פון יענע וואסער, אזוי גייט די מעשה. און איך בין דארט געווען, איך האב געהאט די ערשטע מאל, אפשר אפילו די איינציגסטע מאל אין מיין לעבן וואס איך האב געהאט א עכטע שאלה פון עבודה זרה. צו מען מעג זיך גיין וואשן בכלל, סאו דארט אלע גוים וואשן זיך דארט אין די, אין די, מען נעמט פון יענע וואסער און מען וואשט זיך די פנים מיט די וואסער. איך האב נישט געטון, איך האב געהאלטן פשוט אז ס'איז אסור, אבער ס'איז אינטערעסאנט, ס'איז א אינטערעסאנטע זאך, אמאל האבן א עכטע שאלה אין עבודה זרה. על כל פנים, זאגט די גמרא אז ס'שטייט דא מ'מעג זיך נישט אראפבייגן אין front פון א מעיין וואס לעבן די מעיין איז דא א statue. זאגט די גמרא, okay פיין, וואס דארף מען זאגן די אנדערע מעשה פון די פרצופות פון די קישן דארט? זאגט די גמרא, למה? זאגט די גמרא משום בעי למיתני כיוצא בו להניח פיו על גבי הסילון וישתה מפני הסכנה, איז וועגן דעם זאגט מען שוין יענע מעשה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. פשט אזוי. מען רעדט פון טרינקן. ס'איז דא נאך א case ווי מען טאר נישט טרינקן. נישט נאר די case ווי מען בייגט זיך אראפ צו די מעיין, נאר אויך די case פון ארויסטרינקן פון א pipe. איז דאס אסור אלס עבודה זרה, דאס אסור אלס פיקוח נפש. פיין. מען דארף דאך א segue אבער. מען דארף דאך א ברידזש אינצווישן די צוויי זאכן. די ברידזש איז פרצופין. פרצופין איז א מין מעיין, וואס די סיבה צו טרינקן פון די פרצופין מעיין איז בעיקר I guess דעם ס'איז דארט טוסטו אויך שטערן. איך האב א קשיא יעצט. איי typically ס'איז אסור אלס עליקה. אה, ס'איז אנדערש? די וואסער, אהא. איז ביי פרצופין איז נישט דא די פראבלעם פון פון די פון די parasites. איז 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 אזוי, לאמיר לאמיר פשוט קלאר מאכן וואס מ'האט יעצט געזאגט. ס'איז דא איסור פון זיך אראפבייגן אין front פון א פעסל ווען ס'איז דא א מעיין אונטער דעם. ס'איז דא א אנדערע פראבלעם פון ארויסטרינקן פון א pipe וואס קומט פון די ערד. פארוואס? דאס איז א פראבלעם פון עבודה זרה, דאס איז א פראבלעם פון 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 פיקוח נפש און סכנה. וואס איז די ברידזש? די ברידזש איז אז ס'איז דא א מעיין וואס איז אסור צו טרינקן אלס עבודה זרה straight ארויס פון די מעיין. פארוואס? ווייל ס'זעט אויס ווי ביסט מנשק לעבודה זרה. אה, און איינמאל מ'זאגט אז טאר נישט ארויסטרינקן straight פון די statue, איז זאל מען דאך זאגן א אנדערע זאך, טארסט ארויסטרינקן פון די pipe. זאג מיר וואס איז די סכנה? זאג מיר עליקה, דאס איז די עליקה. יעצט וועט מען שוין רעדן פון די עליקה, און היינט we take for granted, מען טרינקט וואסער, די וואסער איז filtered, און די אמת איז אז אין די third world countries, פון די גרעסטע causes פאר death אין די countries איז וואסער. סתם, אינטערעסאנטע זאך אין אפריקא, די גרעסטע cause האט צו טון מיט טרינקן ריינע וואסער. ניין, ריינע וואסער, ס'אלץ, אלץ קומט צוריק צו ריינע וואסער. מענטשן טרינקן garbage וואסער, און garbage וואסער, באקטעריע לעבט אין אין שמוציגע וואסער, און איז א געפערליכע זאך. און און דאס איז די סיבה וואס אלע מעלעריע מיט אלע זאכן. א ריזיגע חלק דערפון האט צוטון מיט די וואסער. איז ניין, ס'איז א זאך וואס מ'כאפט אמאל, איין בעל הנס מכה בניסו, אונז לעבן אין אזא אנדערע וועלט וואס האט צוטון מיט אפילו נישט אזעלכע גרויסע זאכן, אפילו אן antibiotics. ס'דא אפאר key זאכן וואס האבן צוטון מיט hygiene און מיט ריינע וואסער, און that's it, און דארט ווען, און דארט איז אלע, אלע גרויסע זאכן איז דאס, פיין. על כל פנים, איז תנו רבנן, לא ישתה אדם מים לא מן הנהרות ולא מן האגמים, מ'טאר נישט טרינקן וואסער פון די rivers אדער פון די swamps, לא בפיו, נישט straight פון, פשט אזוי, אין וואסערע אופן טאר מען נישט, נישט אויב ער טרינקט straight פון זיין מויל, ולא בידו אחת, און נישט מיט איין האנט, ווייל מיט איין האנט גיסט די וואסער זיך גלייך ארויס, וועגן דעם ווען א מענטש לייגט אריין זיין האנט און טרינקט אין איין האנט, איז גייט ער זייער שנעל, ס'איז די איינציגסטע וועג עס קען עפעס אנקומען אין זיין מויל, ס'וועט גיין שנעל אזוי, אבער אויב ער גייט מיט ביידע הענט, ביידע הענט קענסטו האלטן די וואסער, קענסט אפילו אריינקוקן, קענסט check it out. מיט איין האנט איז נישטא גענוג צייט, you check, by the time you check it out איז שוין נישטא גארנישט זיין אין די האנט. וועגן דעם ווען איינער טרינקט מן האגם ומן הנהרות, טאר ער נישט טרינקן מיט איין האנט אדער straight פון די וואסער. ואם שתה, דמו בראשו. פארוואס מפני סכנה? מאי סכנה? סכנה איז א ליקוי, די זעלבע parasite וואס פריער געזען. ווייל צוויי הענט האסטו מער צייט. לייג אראפ אזוי, אזוי קענסטו האלטן וואסער. ווייל דו קענסט שאפן א געוויסע. איין האנט וויאזוי קענסטו עס האלטן? ניין דו קענסט קוקן, קענסט קוקן צו עס איז דא א bug אין די וואסער, ס'איז דא א ווארעם. okay. מסייע ליה לרב חנינא דאמר רב חנינא, הבולע נימא של מים, איינער וואס טרינקט די bug פון די וואסער, מותר להחים ולחמם בשבת, מעג מען מחלל שבת זיין פאר אים. הייס וואסער זעט זיך אויס הרג'ט עס, אויב מען טרינקט עס שנעל גענוג, so מען קען אויפקאכן וואסער אויף שבת, אויב איינער האט דאס, און יא. מעשה באחד שבלע נימא של מים, והתיר ר' נחמיה להחים למים ולחמם בשבת. אדורך וואכן, וואס זאל מען טון ביז דעמאלטס, ער גייט דאך שטארבן. עס וועט זיך אים אויפעסן די מאגן, אמר רב יהודה בריה דרב יהושע ליגמר חלא, ער זאל טרינקן vinegar, vinegar וועט הרג'נען די bug אפשר, אדער עס וועט עס עס וועט עס לייגן שלאפן, איז איז פארדעם. והכי אמר רב הונא בריה דרב יהושע ליגמר חלא, אמר רב אמר אדער והכי I'm sorry, אדער והכי אמר רב הונא בריה דרב יהושע ליגמר חלא, אמר רב יהודה בר אבין, האי מאן דבלע זיבורא, איינער וואס וואס שלינגט איין א wasp, so איך ווייס נישט וואס דאס איז, ווייל איך גלייב דאס איינשלינגען א wasp וועט ער שטארבן, ניין? so זעט זיך אויס מ'רעדט פון א bug וואס אויב איינער שלינגט עס איין איז דערנאך די גאנצע מעשה איז אויס. מחיי לא חיי, ער גייט נישט לעבן. מי לישקע רביעיתא דחלה שמגז. אפשר דחיי פורתא אדער מיפקא דביתא, זאל ער טרינקען עפעס א געוויסע מין vinegar, שטארקע vinegar, אזוי כאטש וועט ער לעבן גענוג לאנג צו קענען שרייבן א צוואה, צו קענען געבן א צוואה, שטארבן גייט ער, ס'איז א time bomb, אבער כאטש דאס זאל ער טון. תנו רבנן לא ישתה אדם מים בלילה. וואס? וואס? so ס'מיינט מסתם נישט א plain ע bee, ווייל א plain ע bee גייט די bee שטארבן מסתם, right? אזוי וואלט איך זיך פארגעשטעלט. ניין עכט איך טראכט וואס איינער איינער שלינגט א bee די bee די bee גייט מסתם נישט לעבן. so ס'מוז זיין עפעס אנדערש. יעצט by the way וועלכע חיה וועלכע וועלכע חיה הרג'ט די מערסטע מענטשן אין די וועלט? mosquitoes by far by far ס'איז אפילו נישט נאנט יא. ס'איז ס'איז איבער א מיליאן מענטשן איבער א מיליאן מענטשן שטארבן א יאר פון mosquitoes. הע? וועגן די וויירוס וואס זיי טראגן, יא. בסדר, so איך ווייס נישט וואס די גמרא, דא שטייט, וואס? אמאל אין אמעריקע אויך. sure. ס'איז yellow fever איז אין קובא איז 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 ביז זיי האבן געכאפט ווי אזוי, anyway, די fleas, ווי אזוי איז Europe, די יא, א דריטל פון Europe איז געהארגעט געווארן אין די thirteen hundreds, יא די black black plague, bubonic plague, ווי אזוי האט עס גע spread? א דריטל פון די world population at the time, ווי אזוי? דורך fleas. וואס? די rats האבן געטראגן די וויירוס, און די fleas זענען געגאנגען אויף די rats און זיי האבן געטראגן די זאך. so די fleas זענען מיטגעגאנגען מיט די rats, ס'איז געווען אזא אזא א two in one. אבער די fleas זענען וואס האבן עס injected אין די מענטשן, יא rats, rats קענען דאך שיקען מיט צו מענטשן. fleas און mosquitoes הרג'נען די מערסטע מענטשן by far, ס'איז אפילו נישט נאנט. so מ'רעדט דא פון א צירה פון דאס, whatever ס'איז, ס'קען זיין א זאך וואס האט געטראגן א וויירוס, און. יענע צירה גראדע איז בכלל נישט קלאר אין נביא אפילו ווען די צירה איז אנגעקומען. דו ווייסט אז דו ביסט די איינציגסטע דא וואס מען קען, וואס איז נאנט גענוג די נאמען. איז לאמיר גיין. איז זאגט די הייליגע גמרא, תנו רבנן, לא ישתו אדם מים בלילה ואם שתה דמו בראשו מפני סכנה. ביינאכט טאר מען נישט טרינקען. יעצט אין רשי שטייט אז, ניין רשי שטייט נישט. אבער פון די גמרא איז מבואר. אה יא. יא יא יא. אה זייער גוט. זעה רשי שטייט. שטייט אזוי. די שאלה דא איז, ס'קען נישט זיין אז די סכנה איז עלוקה אזוי ווי פריער, ווייל בעצם דאס וואלט געווען די נאטירליכע זאך צו זאגן, אז מ'טאר נישט טרינקען מן המים, אה, פארוואס ווייל דו קענסט נישט זען, אויב דו קענסט זען איז די זעלבע זאך ווי פריער. אבער אויב אזוי, די גמרא זאגט אבער וואס איז די סכנה שברירה, קומט אויס דא דא א אנדערע סכנה, פון עפעס א שד, פון עפעס א כ'ווייס נישט וואס. איז די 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 שד, די שברירה דא, איז מוז זיין אז אפילו bottled water טאר מען אויך נישט טרינקען. אפילו גוטע וואסער וואס דו ווייסט איז clean, איז דאס טאר מען אויך נישט טרינקען. פארוואס? וועגן ס'איז דא שדים אויף די וואסער ביינאכט. מאי סכנה סכנה שברירה, ואי צח אויב האט יא געטרינקען, אויב איז דארשטריג, מאי תקנתא וואס לעט און אי אחרינא בהדיה ליתרעיה. אויב ס'איז דא איינער אנדערש מיט אים. זאל ער זאגן. וואס מיינט ליתרעיה? ער זאל אים ווארענען? ניין, ס'מיינט ער זאל אים ווארענען. okay. זאל ער אים זאגן, ולימא ליה, צחינא מיא איך בין דארשטריג. ניין, צחינא מיא מיינט איך בין דארשטריג. ניין, גארנישט. אין די שדים, איינער איז דארשטיג און האט bottled water ביינאכט, דארף מען אויפוועקן און זאגן איך בין דארשטיג. און that's it. און נאכדעם קען ער טרינקען ווייל די שדים, די שדים זענען נישט active ווען ס'איז דא צופיל מענטשן involved. דאס איז די זאך. מ'קען איינער אליין איז א פראבלעם. איז דא האסט אויפגעוועקט די אנדערע מענטש. היינט קען זיין אנדערש. איין מינוט. אי לא, אויב ס'נישט דא נאך איינער מיט אים, ניקרקש בנחתמא. און א חצבה, ער זאל זעצן אויף די אויף די וואסער, אויף די פאס, מיט וואס מיט ברויט? מיט די דעקל, מיט ברויט, יא ווי קומט די, יא יא יא, ער זאל זעצן מיט די דעקל, ונימא איהו לנפשיה און ער זאגן פאר זיך, פלוני בר פלוניתא אמרה לך, אמרה לך אמך דיין מאמע האט דיך געזאגט, איז דיין משברירה ורירה רירה רירה נא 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 נחמ נ זיי זיי נזהר פון א שברירה ורירה רירה יירה ער גייט אראפ אזוי יעדע מאל איז ווייניגער און ווייניגער ווייל מיט דעם בכסה חיוורא מיט ווייסע מיט ווייסע זכוכית איז וואס וואס ער טוט מיט דעם איז אז יעדע מאל ער זאגט עס איז ברענגט ער אראפ די power פון די שד נאך און נאך און נאך און נאך און נאך ביז ער איז אינגאנצן מכניע דעם כח און דעמאלטס קען ער זיין רואיג. און ער קען טרינקען געזונטהייט. לחיים, יא, אה, דאס האב איך געוואלט זאגן. ניין נחמן איז מוסיף, איז מוסיף והולך. דאס איז א חילוק צווישן די קליפה און די קדושה. די קליפה ווערט שוואכער, און די קדושה, די מער מען זאגט עס גייט עס ארויף. מורא'דיגע ענין. עיין שם.